India le Bangalore sunga khu Pakistan te toh ikikap lou ham? Ipi tia le China te toh hin hiche Delhi khopi a khu ikikap lou ham itia ahile, gamgi jouse a hi India sepai hangsan hon angah u ahi. Hiche angah ho hi athisan u aphal ngam uva, chule ahinkho jong apehdoh ngam uva kiphal u ahin. Athinom chu hipouvin, ahivanga athi ngam chu hiche u ahi. Chutah le amaho athi ngam uva kichai louva, athi teng ule anu le apa jong chapa bei aso u ahi. Chule mipa ahi a le athi teng le ajinu jong meithai aso u ahi. Achate jong chaga genthei aso u ahi. Tia chu gamgi ngah ho a sacrifice u akiphaldoh nau hi alen alen asang asang ahi. Hijeh chun gamgi a phatah tah a gamgi eingahpeh jeh uvin, imelma ho ahung lhung jou pouvin, eiho dam le bit in ium uvin ahi. Itahsau hi asunga lhagao um ahin. Hichun gamgi a um ho hin itahsau eivenbit uva, ilhagao u jong eivenbit piu ahi. Gamgi ngah ho hi gam jong angah uva, itahsau jong angah uva, ilhagao u jong angah u ahi. Hijeh chun amahon eivendoh nau hi sangtah ahijeh in, tunia eimolimsan pau, isopi pau jong hi jana sangtah kapen ahi. Inam uva dinga jong suhmil hoi hitalou ahitah jeh in, insung mite jong puna jong leu hen tuni hin bomb a thi, thal a thi kiti hi gal hangsan ahi. Adang a thi ho jong gal hangsan ahi ahi. Tuni hin ithi dan u jong, boujang natna jong la potin, lhasetna jong la potin, galhang thi a thi ahi, pasal thi a thi ahi tia ilah uva ilungmon diu hi Pakai jal a iga kitilkhou nom u ahi. Chule ajou a isei bang uvin, ithiu jongle Pakai a dinga thi ihiuvin, ihin u jongle Pakai a dinga hing ihi jeh uvin, tunia adam nalai chengse jong ibonchauva hi inam ding le Pakai a dinga ihin uva idam u angaijin, chujongle tunia thipa jong hi gam le nam a ding jengse hilouvin, Pakai a dinga thi ahitah jeh in, nikhat tengle Pakai angsunga loupi tah a ikimuto diu kinem a hinkho iman diu hi tunia ikivailhahna theisun u chu ahitai ti chu iga seinom u ahi. Chule tunin ajou in aloipau, ahilouleh lamkaipau houlimna neijin, ahoulimna chun manchah thei tah le sinthei umtah ahi ti chu aseitan. Imphal a genthei hahsatna second imacha jong hin thoh hin, thangtomna neiya chu alungthim hi kihoh a, tua hi kapan lou le ti kapan dem ti chu ama khang a ahi. Hitobang akhah lona jal a chu hichan gei hi atoh u ahi. Eiju hi sotna pat a alarm clock, alarm warning bell eikimeh khum jing akhangdoh theilou te kihin. 2015 kum chun Imphal a KBC office a compound chunga khun A4 size a kijih lekha tamtah ana kileh lut in, kavet uva ahile, "Go back, refugee," ti chu ana kijih ahi. Pu Thangkhosei Haokip, Kuki Inpi President Pu Anim lai hin, adang dang ho um lai hin, Pu T Lunkip hin, Pu Prem Vaiphei hin, abonchauvin ana kihoulim in ahi. Hiche lai ana kisei chu CCTV veh kikoi ute ti ahi. Ikhah lou lou ahi. Mihon einonau hi 2015 masang peh hitan, amavang alarm clock kikoipa, warning bell kibol chu ikhah doh jou lou ahi. 2020, 21 dunga jong sakhi ikap uva jong, ipembe ibol uva jong, refugee tag eikipeuvin, alarm eikibol hin, warning bell hin, ivang ikhah doh lou ahi. April 28 na hiche laiya Lamka khopia program ibol uva, thil tamtah soh jong chu alarm hin, ahivangin kikhang doh lou ahi. Ahivangin isopi pau hi second imacha pat a hi adang a jong khangdoh nante, second imacha pat a lungthim hi khangdoh a, thil hi thil bai hipoi, kachi kanam kahuhdoh lou a le hithei lou ding ahi tia ana kigel lhahna pa chun, a-inkoten jong bu khat vei vei hung nen, khat vei vei hung in tia akou vang uva nom talou ahi. Ajeh chu ama hin nationalism hiche lungput pa chu anei tah jeh a, patriotic tah a hinkho aman pa hi eihon ituh dang jou talou ahi jeh in, oi jong oimo pou tin, lhasetna jong nei pou tin, ama hi akhangdoh in, akhahdoh dungjuiya inam a dinga hinkho phal e ti hi tunin itahlang nom u ahi. Insung mite lungmong utin, chule ama nakiloikhompi frontline hero ho jong Pathen in damna napeuvin tin, tunung tuvan tengle nalah uva melset tah a lam chom chom a toset ho natoh talou nadiuvin Pakai Pathen in naumpi uhen ti chu iga seidoh nom ahi. Insunga jong Pakai Pathen in naumpiuvin tin, Songdoh houbung le Songdoh khomite jong Pakai Lhagao in naumpiuvin tin, inam pumpi jong Pakai in eiumpiuvin tin, tunung tuvan tengle Pakai jal a kitilkhou a kilhamon to jing thei dingin Pakai Jesu Christa Lhagao Theng thilbol theina chu inam pumpi chunga um tahen ti chu iga seinom ahi. i sopi pau vaihahna, taona khat i nei diu ahi jeh in, i umna mun cheh uva, galhang khat athi tah jeh in, ama salute i bolnau, i jabolnauvin, i umna mun cheh uva hung dingdoh khom a taona nei dingin kahin tem uvin ahi. Jangminlun Gangte, na hangsanna, chule na thangtomna ho jouse, na pudoh soh kei jin, galmun a, alor front line a hin, na hinkho na hin chan in. Ahivangin na nam miten, ka kithangvahpi uvin, ka jumpi pouvin. Tuni in, Inpi ho ahin, civil society organization ho ahin, houbung ho ahin, na loi na gol ho ahin, ka bonchauva hiche lai mun a hi, ka hung uva, nangma jabolna ka hung pe u ahi. Na lhaset thei lou ding, galhang a thi nahin, nikhat teng jongle na lungdamsa phatah a kahin puipi diu. Chujongle na min jong hi sana tui a hung kichih nalai ding ahi. Tu khang hilou a khang son son a jong, nangma hangsanna le nangma thusim hi seichul thei lou le seitui thei lou a hung kinei jing ding ahi jeh in, sopi Jangminlun Gangte, lungmong lhamong a na che ding ahitai, lhaset in ti hi Pakai min a kahin vaihahna ahi. Taona nei ute. Pakai, tuni na chate ho, thina le manna ka toh pet tah uva jong, ka kilhamon to thei uva, ka kitilkhou to thei uva, lam chom chom a program ka nei thei jeh uvin, vangpha ka kisa uvin, na min loupi sangtah in ka hin thangvah uvin ahi. Tuni a ka sopi pau hi, galhang ahin, ka gam u eihuhpi u ahin, ka tahsa u eihuhpi u ahin, ka lhagao jong tamtah eihuhpi u ahi jeh in, ama jal in na min loupi ka thangvah uvin ahi. Mun chom chom a ka gam ina ho hi jongle, tunung tuphat ding jongle, itobang a hi suhkhel tohkhel na um talou a, nangma jal a melmate angsunga ama na dalha, atohkhompi, anulah kalsatpi, insung mite le loi le gol ho jouse jong aumna mun cheh uva, hing theina le dam theina le nangma jal a protection na pe dingin, na angsunga ka taopi uvin ahi. Tunia ka kingailutna jal a houlimna chom chom ka nei u hin, ka seikhel, ka seival u le nei ngailou uvin lang, ka seikhah ho hi, kilungmonna ka nei uva, nampi a dinga jong kitilkhouna pat a, na loupi phondohna pan theina dingin, hiti ho jouse hi, na khut thenga ka katdohsah in, Baba. Amen.